Uh-oh, this one is big. Arr. Oh. Sabi niya, magpa-color green daw sila. Okay, pareha daw ni color. Ew. Ew. Kibul mo. Alo, inborn na siya ba, no? Kibul mo. Inborn ni ba? Usiset. Wala siya ikog, oh. Kibul no. Umutan na pa dito ka na agay sila eh. Daddy, they had program there. Let's go. Nindot na diri mo. Sa una dili na yung ano sa una no. May namduman na kakarira sa una. Mahadlo kay Kiko. Daghan mo kanig tubig diri sa una. Nanay performers diri? Di na ito sa likod nila. Sa una po nag-perform po diri. Ah, diri? You take the stairs up top and walk off the truck. You wanna go do that? I don't need it. That's my Anong masasabi mo? Wala ko siya. Come on, go to the water. Mama, kung sinurot mo yung leg, magagalit siya. Sinawakan mo lang siya, hindi siya magagalit. Oh, be, pupunta ng suot na be. I'm going to restaurant. Hawakan mo ka ba dahil? Nakidili ni siya. Gunit ka na mo. Ang gunit lang ko kadali. Meki, hindi siya ano no, hindi siya busog ito, ma'am. Bukas ba sila? Magkabi lang kami. Madlok ang dito ani ba? Kanipod, ma'am. Buhay ni buhay ini, buhay. Ha? Nakabuhi na ni? Ana? Mahadlo ka, di ba? Ah, ang samot matulog. So, picture na mo? Kung nahadlok mo na naman tayo buhaya o nakatira ka ba? Buhay. Ang nakatit man ma'am. Wala si Oh my God. I'm very sorry. Kuha ng duwas taas ba? Seth, you wanna touch this one, oh? The snake. Wala, na-stress na siya. Guys! So, na-stress, may stress po ba na sila, no? Yes ma'am, basta crowded. Would you like the ice Is it like getting stressed out? Yeah. cream? Like ano?
That's Come what she on, was Seth. saying is getting stressed. Yeah. They're going to stress if they're very crowded. No, a lot of them keep on touching Yeah, it. not good. Don't touch. Start wrapping around people, right? If you want to wrap, you need to pay 150. No, but if it gets too stressed, it will wrap you up Oh yeah. and strangle Oh you. no, it's double. They wrap you and they're going to wrap you again. He's the appeal. Hi, appear. Asa na dyan na? Wala, bang sa bonus nila. Not my schedule. Hindi pa na ka nangingit-ngit mga 5 dam. Alas 5 pa. Alas 10 pa man. Picture!